Tizibert d yiwen wemkan ɛlayen, meɛna mačči kan ɣef lebḥer, imi d amkan ɛlayen deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Yezga-d di leɛli n tɣiwant n At Ziki akk d tin n Yilluden di lwilaya n Tizi Wezzu. D amkan anda ɣlin imannaɣen idufɛen ɣef tmurt asmi d-kecmen yiɛdawen ɣer tmurt n Lezzayer. Imhat d amkan aneggaru i yeɣlin deg ifassen n listiɛmar. Meɛna akken t-id-nnan Mass Buǧemɛa Ɛelyan i yekkaten akken ad d-yerr azal i umkan-agi-ni, akk d uselway n tɣiwant n At Ziki, i d wi d-nemlal ass umenzu n nuvember 2016, asmi yeɣli umkan-agi-ni i tebda ssebba akken ad d-yuɣal ar imawlan-is. Nerza deg wass amenzu n nuvember 2016 ar seddaw n umkan-agi-ni, anda i ɣ-d-iban akken yella-d yiwen n lxilaf ur ilaqen ara d-yili gar snat tɣiwanin n At Ziki akk d Illuden. Yella-d lxilaf ɣef ubrid i ilaqen ad yettwaxdem deg umkan-agi-ni, amek ara yettwaxdem, ansi ara iɛeddi. Ilaq lxilaf-agi-ni ad s-id-afen tifrat s lɛejlan, imi amkan-agi-ni ilaq ad yesdukkel snat tɣiwanin-agi-ni, mačči ad tent-iferreq. Ad d-nsel ass-agi-ni i uselway n tɣiwant n At Ziki akk d Mass Buǧemɛa Ɛelyan, d amjahed Buǧemɛa Ɛelyan, i yekkaten acḥal iseggasen aya tura akken ad d-yerr azal i umkan-agi-ni ur neḍmeɛ ar zdat. Ad d-nemlil aselway n tɣiwant n Yilluden akken ad ɣ-id-ifk ula d netta ṛṛay-is ɣef temsalt-agi. A Si Buǧemɛa, ass-agi-ni atan neqqel-d rrif n Tzibert, mazal ur nuli ara ar dihin, llan wid yulin. D acu ara d-tiniḍ ass am ass-agi-ni ɣef Tzibert? Ad k-d-iniɣ, qbel kulci, ketter xir-k keččini, a Msi Belqasmi, de nous avoir accompagnés pendant tout, depuis 2011. D kečč i d-isbanen ayen tagi Tazibert, grâce à votre site. Tagi, hein? Grâce à votre site. Mi Tazibert tagi, yeɛni, aṭas n Leqbayel, les jeunes ur tt-ssinen ara. C'est un lieu historique, c'est un lieu sacré. D'abord, tella la bataille-nni, 1857. Mmuten teqrib gar le 27, le 30, le 29, plus de 200 morts i yemmuten. Iṛumyen diɣen aṭas i ixesren deg la bataille-agi. Mobilisent-ten armi d le 11 juillet 1857 i randin, Allah ɣaleb, hein? Nniɣ-ak Tazibert-agi, nekkni, lejdud-nneɣ qqaren-d laxer, d tinejmaɛ ugraw, effectivement, d tinejmaɛ ugraw dagi. Ṣṣellaḥ-nni n zik ttnejmaɛen akk dagi. Illa winat, asmi xedmen winat lḥerb i Kuku, i le roi Kuku, dagi nnejmaɛen rebɛa yemrabḍen. Sidi Ḥmed Umalek, Sidi Ɛebderreḥman, Sidi Menṣur, Sidi Ḥmed Udris. Yeɛni Sidi Ḥmed Udris yettruḥ ar Iɛeẓẓugen, Sidi Ɛebderreḥman dagi d ilulen d At Ziki, Sidi Ḥmed Umalek iruḥ ar At Yeǧǧer d At Ɣebri, Sidi Menṣur yessker-d winat At Jennad. At Jennad xedmen-as la guerre i le roi Kuku, ils ont retrouvé leur liberté, xaṭer ikkes seg lmelk-nsen, iɣli fell-asen s leɣrama, igad illan deg wasif akkin. Labas fell-asen, wigi ixeddem deg-sen zzkara. Sseɣlin le roi Kuku. En dehors de ça, Tazibert-agi tesɛa sebɛa texxamin. Sebɛa texxamin-agi, nekkni ɣef akken d-ḥekkun imezwura, nesɛa setta inat, setta villages laxer, setta tudrin. Setta tudrin. Setta tudrin n At Ziki. Sak taddart texdem d ayna, ttawin, xeddmen din lweɛda. Xaṭer qqaren-k yettnejmaɛ ugraw dagi. Am akken lḥeǧǧ i ttḥuǧǧun dagi umkan-agi n Tzibert. Taxxamt tis sebɛa, ǧǧan-tt i Sidi Ɛebderreḥman. Sidi Ɛebderreḥman yettruḥu-d yettẓalla dinna, u ila axir. Zik, yeɛni, ad k-d-iniɣ, imrabḍen n zik, Dagi ttẓallan deg wass n lǧemɛa, yeɛni din l'ermitage, din i ttaken tewfiq, din akk seg tzibert-agi. C'est pour ça nekkni, zik cfiɣ, le mois de septembre, nettawi-d ayen, nzellu iɣiden, nettawi-d iyuzaḍ, ttruḥen-d warrac, nessewway dinna, ssalayen isɣaren, llant teswiyin, illa kullec din, nessewway, nzehhu lɣaci yezlan, ayen lɣaci, c'est une fête i nxeddem seg wass ar aseggas. Taggara-agi, am akken ttun-tt. Lḥemdullah, atan commencé tettban-itt-id. Am ass-agi, atan ruḥen-d ṣṣḥab Tizi Uzzu, le ministère jeunesse et des sports Tizi Uzzu akked wigi. Atan xedmen randonnée. Nous sommes très contents de tout ça. D acu i tettwaliḍ ilaq ad d-yili akka ar zdat? Ilaq ad d-yili, atan lmir-agi commencé d abrid, ad t-id-ixdem ar dagi. Atan yewweḍ-d ar umkan-agi anda teṭṭaliḍ akka. Ḥebsent yillulen, ara tɛedda deg wayla-nneɣ. Mais c'est pas, tazibert-agi tenfeɛ akk, tenfeɛ akk lǧiha, tenfeɛ akk lɛamma. Yerna ayen tṣellaḥen zik akk, syagi commencé, zzawiyat i kull tura. Atan Sidi Menṣur yesɛa zzawiya, winna Sidi Ɛebderreḥman zzawiya. Dagi, démarré dagi. Imaṛ d asmi commencé dagi démarré. Donc, wali-agi ccerkeɣ akk, normalement abrid ma iɛedda. Acu i s-iḍurren illulen-agi? D acu yezmer ad d-yawi ma yexdem akka tura ubrid? Yexdem ubrid-agi, yezmer ad yettawi les randonnées, ad xedmen, zemren ad xedmen, ma akken xedmen deg winna deg Uẓru n Ṭhur. Uẓru n Ṭhur, deg luḍa-agi, par exemple, lɣaci ad ttɣiman dagi, wi yezmer ad yali, ad yali, ad iruḥ s ṭumubil ad iḥbes dagi. Ad xeddmen lweɛdat. Ad xeddmen lweɛdat. Yeɛni, même di tfellaḥt, kullec. Tfellaḥt. Ilaq ad ẓẓun ttjur, ttawin aẓru dagi qerb-iten tura. Aṭas n leḥwayeǧ yezmer ad xedmen. Zemren ad xedmen ayen des restaurants, ayen i les touristes. Les touristes, il faut développer. Voilà, ça peut développer amkan-agi-nni, et tirer profit pour les communes-agi-nni. Yeḥseb i Rebbi, la volonté tella, nesɛa, on ne peut pas oublier, on ne peut pas occulter son histoire. C'est à nous, d nekkni ara iqedcen, ara ixedmen, i wakken ad d-nessekfel ttarix-nneɣ. La dernière bataille, am akka tt-nesseɣra di lakul neɣ deg ktubin, nnan-d c'est le 23 juin 1857, dihin deg Icerriḍen. Meɛna, il s'avère que, en fonction des documents que nous avons, yeɛni, en notre possession, il s'avère que ce n'est pas le 23, c'est le 27, u llan les écrits, aṭas i yemmuten, aṭas i, yeɛni, donc, ad sen-nerr tajmilt quand même. Daymen ad nettfekkir belli la lutte d'indépendance de l'Algérie, mačči en 54 i d-tebda. Tebda-d asmi d-tekcem listiɛmar.